la fête comme si on n'avait remarqué que dalle. Mais regardez-moi cette espèce de guignol. Dans la cour, je veux qu'il court, ça va lui faire les guibolles. Hey, vite, viens par ici, crois pas que je rigole. Et appelle-moi coach, tu gagneras le cross, même s'il fait 10 bornes. Faut que t'innoves, survête avec des chaussures de ville. T'inquiète, je te laisserai tranquille si tu respectes ce deal. Mais si dans 3 jours t'as pas fait ça, je risque de me fâcher. N'oublie pas que maintenant t'es qu'une cible, donc je vais pas te lâcher. Sale tête à claque, t'as pas honte, regarde comment tu te sapes. Écoute-moi et baisse pas le regard si tu veux pas que je te frappe. T'as pas d'amis pour que tu te promènes, on va t'offrir un chiot. Le jour de ton anniversaire, je te jure, tu vas vomir à flot. Au fait, dis-nous, est-ce que tu comptes aller l'année prochaine? On prendra tes nouvelles jusqu'au lycée professionnel. Tu peux devenir SDF, pour moi c'est du pareil au même. Bref, tu trouveras plus jamais le sommeil. Réagis, tu n'as besoin de personne pour vivre ta vie. Je me réveille la peau moite, une énième terreur nocturne. Assomniaque, je commate des heures obscures, bien qu'éclairé par l'ampoule du couloir. Puis que ma mère m'a surprise, corde au cou sans le vouloir. Elle scrute chaque mouvement qui provient du dortoir. Elle est pas dupe cette histoire, c'est pas le jeu du foulard. Ça me fait mal qu'elle s'en veuille, rien de ce qui arrive n'est sa faute. Je me sens mal, je broie du noir, lui l'enfer c'est les autres. Ceux qui traquent, t'humilient gratuitement. Toutes ces claques, j'en souris presque automatiquement. Les surnoms, les crachats, les menaces, les rumeurs. Cette pression, je pense qu'à ça, ni espoir, ni lueur. Tous ces profs sont témoins des complices. Et ce psy veut m'apprendre à comprendre les sévices. La vérité, c'est que je suis un lâche. Je leur souhaite la mort, mais je ne pourrai passer à l'acte. Oui, je suis tombé dans ce gouffre en douceur. Comme je m'en veux d'être un souffre-douleur. Entre peine et concentré de colère, je pleure ma haine, cette foutue rentrée scolaire. 3h15. Ça dort à point fermé, un dernier regard, puisse-t-il me pardonner? J'avais une soif d'exister. Mon dernier verre, un cocktail de comprimés. Réagis, tu n'as besoin de personne pour vivre ta vie.